DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Lunes na naman. Madali unsa na ang madali unsa na ang aldaw. Sabi kang nabasa ko sa post ni Attorney Christine Longabel. Dumanda ako dyan sa nag-imbento kang aldaw na Sunday. Natada ata sarong aldaw sana ang Domingo. Di mo nang gadadi. Natatali pwedeng Sunday ngayang primerong Sunday, pangduwang Sunday. Gabos-gabos na naman kay Ate Tin. Maray na paggaud to sa imo Attorney Christina Longabella kan Apriman so farm ba ganinda dyan sa Kalikasan Farm dyan sa may parte kan Daraga Albay. Maray na paggaud to po duman sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ay grabe po ang init kan na aldaw. Mainiton daw kuya dyan sa luwas. Pero ako digdi sa loob, naka-jacket. Magwana ako kayo dyan, nagsalida na duman si Kuya Ramer baga sa likod. Ang namamatian ko naman ngunyan, lipot. Maray sa nata, minawalat ako dyan na malong, kaya makakasagang-sagang sa siya, ako digdi sa lipot. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay. Uy, kumusta po tabi ka mo? Aldaw kita ngunyan ni na Lunes. Petsa 31 na po kan Hulyo 2023. Madali unsa na ang aldaw. Ultimong aldaw na naman ngunyan kan bulan nin Hulyo. Mga nuarin kan Kuya John, mahihiling mo na naman dyan ginagpuo na si Jose Marechan sa pagkanta. At the same time, mas dakol ng itong sa mga naghaharagad bagang mga nasa sobre. Diyan nagbibirigla na sa nang magsarakat sa mga jeep. Nagapalad. Maridigdi ta ang digdi ang nagapala digdi sa muya sa DCGB. It's either si Tresha o ako. Maray na pagauto dyan sa may parte ka na Daraga Albay. Nakaantabay daangunan sindang udto. May naghapot po pala, duman sa kasabag kong agad, ko man talaga siya ma-open, itong DCGB application baga Kuya John. Tig-download ko naman siya duman sa mga Play Store. And kasabag kong agad, ko talaga na-open iniong application na ini. DCGB, baysa na po ipaabot ko po ini kay Kuya Ramir. So, syempre, dakulang convenience naman po baga itong mga nasa travel, nasa ibang parte po kan probinsya kan Albay and then sa Bicol region. Kuya Zarel, na-open mo po ining DCGB Live app. Sabi ni Kuya Zarel, Ma'am A, good nun po, live tune in, Lakandula Drive, Gogon, Legazpi City. Ako talaga kasawagong aga nagmo-monitor ako kang mga barta. Di ko talaga Kuya John nabubuksan iniong application. Baad may problema so internet nga naidigdi sa DCGB may problema man. Sabi ni Kuya Ramer nag-connectar da siya Kuya John duman sa FM sa OK FM. And batiyon ko lang po nina maray na pagkaudto ang mga nyaon dyan ngunyan sa Viento de Mar kan baka kay Albay sa Barangay Sugod. Nyaon dyan Kuya Jun. So nasa 60 more or less na mga youth kan Barangay Imalno. Dahil lang nagpapadagos sa indang leadership training. Ini na saro sa pinaka-ultimo na activity kan sangguni ang kabataan kan Imalno headed by Ate Beberlyn Bitangco. Kaso hapon, hali ako duman, kaya ako muna Kuya John naka-face mask. Gari, ibaan pangimati ko. Nagpapadagos sinangunan na second day kan sa indang leadership training. Kaso hapon, nagbisita duman su mga personahes kan Legazpi City Police Station. Si Ma'am Gruta and Company, tigpaliwanag duman itong su kabataan kontra droga at terorismo. Itong tiga-apod na KK data po su personahes man.
kang City Disaster Risk Reduction Management Office kan Legazpi para mag-discuss man manungod sa mga dapat gibuhon, mga dapat na ihanda bilang partisipasyon man kang mga youth kada best na may kalamidad dahilan bagataan probinsya kan Albay ang Legazpi City ang permi pong pigaagihanin mga kalamidad. It's either bagyo ngunyan ano bagay nasa nasa alert level 3 pa po ang Bulkan Mayon kun kaya ana po digdi dakol pang mga pamilya ang mga nasa evacuation center. Kaso bago pala may tig-mention sa kuya subarkada ko dyan sa barangay Kagbakong Legazpi City. Ano po digdi tapos at the same time nag-comment ini si Sir Valerie Marcelo Padilla Jr. Taan sa iya Kuya Jun na wallet. Ang paguna ko ani itong su wallet na pig turnover digdi ka na mga nakalis na alda. Ano po digdi ito na su wallet na tigahanap kanini Sir Valerie. Sabi digdi, good afternoon po ma'am. Hagad po ako kitabang sa programa nyo. Tanawura po ang wallet ko. May laog da po ining 1,950 pesos. Kaibanan itong Land Bank debit card, BDO debit card, GCash card, IDs, and driver's license. Nawara po ini kan nawara po ini sa laog kan Albay public market. Just in case, di mo kaya sir digdi di mo sir include po digdi kung anong color so sa imong wallet, anong klase kan sa imong wallet. Tabaad may mauyong buot kuya dyan na nakapurot lang. Tabaad itong i-message mo daw po sir digdi or i-comment mo po digdi kung anong klase, anong description kan sa imong wallet. Pero just in case po na may makuha ka mong wallet dyan sa may parte kan na Albay Public Market, paki-contact tabi ining si Sir Valerie Marcelo Padilla. Ang number niya po 0916 457 0274. Again, 0916-457-024. Iyan po tabian na number ni Sir Valerie Marcelo Padilla Jr. Or kung dahil po nito makontak iyan, pwede po nitong i-turn over digdi mismo sa DCGB. Sa kami naman po ang magibuni na paagi tanganing maibalik just in case po na napurot po nito ang wallet na iyan. Ang pinaka-importante digdi Kuya John, po digdi, So, mga ID, dahilan dipisil po baga magkuha kayan, kaya paano pa magkonsulta sa mga attorney para makakuha kanin panibagong kopya ka ito. Sabi ni News Director Emeritus, watching from Bacilid, Mustasa for Kapitan. Tagot ka Kuya John, di ako makagawad, Kapitan Tolo. Maray na paggaw kay Kagawad Edwin Peralta kan Barangay 6 Banyadero, Legazpi City. Direct lamang po tabian po sing dyan. Maray na paggaw dyan sa imong lugar. Sa imong lokasyon. And then syempre sa Familia Anyunevo dyan sa sa Barangay Banyadero, Legazpi City. Sabi ni 3230, natada Kuya Jun, ang garida ako nagsisiino. Dahil po, medyo puot lang ako ngayon magtaram. Naka-face mask po ako ngayon. Digdi sa loob kang booth kan DCGB. Ay, congratulations din po dyan sa dyan sa bagong Commodore kan Philippine Coast Guard District Bicol. Kasi bagong aga, gibo itong turnover ceremony, itong turnover of command, kung saan po bagunaan Commodore, nasalidahan na ining si Commodore Henito Basil. And then ang nagpalit sa iya ining si Commodore Philip Soria. And kaso bago nahiling command, duman sa post kan sa kong barkada na digdi mapuuna palan Kuya Ju an Coron Festival 2023 dyan po sa TV Alba.
Punan ini sa Agosto 4, 2023. Kung saan, syempre, imbitado po ang gabos na magpartisipar dyan. And maghiling kan mga nakalinyadang activity. Dahilan syempre, ang TV po baga, rich in culture and heritage iyan. And then, itong mga, mga ceramic, itong mga paso, mga, dati Kuya John, kang kang mga once a year, may mga nagbibirisita baga dyan ang mga kada pamilya ngayon, nag-outing-outing arog kayo. Di ako Kuya John naguli sa harong dyan sa Kagbak. Pag day ako binakala ni Mama Ki, so alkansyahan baga Kuya John na made of ceramics hali dyan sa TV. Ano yan, alkansyahan, it's either korteng urig yan Kuya John or manok. Kaya antabayan po ninduan mga nakalinyadang activities po dyan sa Coron Festival 2023 na mapuon po yan sa August 4, 2023. Maray na pag-gaud to kay Mama Kane Masbate na kaantabay ngunyan, kay Pading Alfred Banzuel, kay Sir Honori Watashi na kaantabay ngunyan, and kay Director Emeritus Edwin Peralta. Basta po just in case na may na may napurot po kamong wallet dyan sa Laogan Albay Public Market, paki-contact po kan Facebook account ni Sir Valerie Marcelo Padilla Jr. dahil ta siya po antag sa diri kayan. Ano pa man Kuya John? Ang nakaibahan ko po sa technical, si Kuya John Napoles sa IT. Niyaon dyan po si Kuya Richard Astor sa production, si Thrasha Mariletana. Sa newsroom sa muyang news director, asin news manager, Sir Mar de la Cruz, si Ate Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Ako po sa nung nakaibahan, ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Kuya na si Kong Joey.